Kaina nokni okhari thangfru kanei thangmani je kamung chumung belai khe naithok chini jomatiani kaisa muchang sajak sing sajak kanmung riganai natopalia tei risa athukore bumulbai risa sada tei bokrogo chandoa kufur ganda kechak jotono khulumbai hambai. Chamri ompa tongnai tal sini romui chamri ompa tonglui ang kaijaknai ani buphini nogo ang samung khainai ani buphino jotono khlainai ang ungkha chamri ompa hambai. Ang ungkha hajukatal haya kasanai ang tuilujagai kaijak phuruni kamung natopaliarinai sailu tei bisa sada chandraha bolia tei baju kanei ang tuilujaknai jotono hambai. Chamri ketal ang haya kasapru jamatia rokhe omo haikeno kangge angbo sem haikeno kangge kaijaknai khorogo pakiri duti kotor kaselei hirinai merengni suja cucu ano hiali kisa rozadi ani panda tini ang kaijakmani nirokni hamari nirokni yakthai koktui nirokni ashirwad baikhe ani kapal hira chengtui manik chengtui tonglantheng jotono koinai borong ya pokhoro khoroi lamsoan bangai ang hiali nanai anobo kisa hiali rozadi haya kasabagi ang hiali nanai kaijak baikha borjak baikha tabokle ang baba goriani hamari nasinai baba goria bai malayei ani kaijakmani poila naithotho ke baba goria no chini batasa khasei sarei ang khononai jamatia ni bisa